Glava 30. Još te načini oltar kadioni, od drveta sitima načini ga. Dužina neka mu bude lakat i širina lakat, četverouglaz da bude i 2 lakta visok, iz njega neka mu izlaze rogovi. I pokuj ga čistim zlatom, ozgo i sa strane unaokolo i rogove njegove. I načini mu vijenac zlatan unaokolo. I načini mu po 2 biočuga zlatna ispod vijenca na 2 ugla njegova s obje strane i kroz njih ćeš provući poluge da se može nositi. A poluge načini od drveta sitima i oku ih u zlato. I metni ga pred zavijes koji visi pred kovčegom od svjedočanstva prema zaklopcu koji je nad svjedočanstvom gdje ću se s tobom sastajati. I neka kadi na njemu Aron kadom mirisnim, svako jutro neka kadi kad spremi žiške. I kad zapali Aron žiške uveče neka kadi, neka bude kad svagdašnji pred Gospodom od koljena do koljena vašega. Ne prinosite na njemu kada tuđega, niti žrtve paljenice, niti prinosa, ni naljeva ne ljevajte na njemu. Samo očišćenje neka čini nad rogovima njegovim Aron jednom u godini. Krvlju od žrtve za grijeh u dan očišćenja jednom u godini činit će očišćenje na njemu od koljena do koljena vašega, jer je to svetinja nad svetinjama Gospodu. Još te reče Gospod Mojsiju govoreći: kad staneš brojiti sinove Izraelove, između onih koji idu u broj, svaki neka da otkup za život svoj Gospodu, kad ih staneš brojiti, da ne bi došlo na njih kako zlo, kad ih staneš brojiti. I neka da svaki koji ide u broj po sikla, po siklu svetom, a taj je sikal 20 novčića, po sikla bit će prilog Gospodu. Kogod ide u broj od 20 godina i više, neka da prilog Gospodu. Bogati da ne da više, a siromah ne da manje od po sikla, kad daju prilog Gospodu na očišćenje duša vaših. I uzevši novce za očišćenje od sinova Izraelovih, ostavi ih za potrebu u šatoru od sastanka i bit će sinovima Izraelovim spomen pred Gospodom za očišćenje duša vaših. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: načini i umivaonicu od mjedi i podnožje joj od mjedi za umivanje i metni je između šatora od sastanka i oltara i nalij u nju vode, da iz nje pere Aron i sinovi njegovi ruke svoje i noge svoje. Kad idu u šator od sastanka neka se umivaju vodom da ne izginu, ili kad pristupaju k oltaru da služe i da pale žrtvu ognjenu Gospodu. Tada neka peru ruke svoje i noge svoje da ne izginu. To neka im bude uredba vječna, Aronu i sjemenu njegovu od koljena do koljena. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: uzmi mirisa najboljih, smirne najčistije 500 sikala, i cimeta mirisavoga pola toliko, 250, i idžirota također 250, i kasije 500 mjerom svetom i ulja maslinova 1 in. I od toga načini ulje za sveto pomazanje, ulje najbolje vještinom apotekarskom, to da bude ulje svetoga pomazanja. I njim pomaži šator od sastanka i kovčeg od svjedočanstva. I sto i sve sprave njegove, i svjetnjak i sprave njegove, i oltar kadioni, i oltar na kojem se prinosi žrtva paljenica, i sve sprave njegove, i umivaonicu i podnožje njezino. Tako ćeš ih osvetiti, te će biti svetinja nad svetinjom, i što ih se god dotakne, bit će sveto. Pomaži i Arona i sinove njegove i osvetit ćeš ih da mi budu svećenici. A sinovima Izraelovim kaži i reci: ovo neka im bude ulje svetoga pomazanja od koljena do koljena vašega. Tijelo čovječije neka se ne maže njim, niti pravite takoga ulja kako je ono. Sveto je, neka vam bude sveto. Ako li bi ko načinio tako ulje ili namazao njim drugoga, istrijebit će se iz naroda svojega. I reče Gospod Mojsiju: uzmi mirisa, stakte, oniha i halvana mirisavoga i tamjana čistoga, koliko jednoga toliko drugoga. I od toga načini kad, sastavljen vještinom apotekarskom, čist i svet. I istucavši ga na sitno, metaćeš ga pred svjedočanstvom u šatoru od sastanka, gdje ću se sastati s tobom. To neka vam bude svetinja nad svetinjama. A takvoga kada, kakav načiniš, nemojte sebi praviti. To neka ti je svetinja za Gospoda. Ako li bi ko načinio taki da ga miriše, istrijebit će se iz naroda svojega.